Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat sehat. Saat Anda menikmati udara segar pagi ini, coba lihat ke halaman atau area sekitar rumah Anda. Mungkin Anda melihat rumput-rumput liar atau tanaman-tanaman kecil yang tumbuh tanpa diundang. Seringkali tangan kita gatal ingin segera mencabut dan membuangnya. Tapi tunggu dulu, tahukah Anda bahwa sebagian dari gulma yang Anda anggap sebagai pengganggu itu mungkin adalah apotek hidup gratis yang disediakan oleh alam? Di video ini saya akan membongkar 10 tanaman liar di sekitar kita yang ternyata memiliki khasiat obat luar biasa warisan nenek moyang. Anda akan kaget saat tahu nomor 3 dan 7 mungkin tumbuh subur di pot bunga Anda. Sebelum saya mulai, saya ingin menyapa Anda. Tulis nama panggilan Anda dan dari kota mana Anda menonton di kolom komentar. Ya, slide 1, Fondasi Pengetahuan. Kearifan lokal dan peringatan paling penting sebelum kita memulai perburuan harta karun kita dan mengidentifikasi 10 tanaman ajaib tersebut, ada sebuah fondasi yang wajib kita bangun terlebih dahulu. Fondasi ini adalah tentang rasa hormat terhadap kearifan masa lalu dan tanggung jawab penuh terhadap kesehatan kita sendiri. Menggunakan herbal liar bukanlah tren sesaat, melainkan sebuah ilmu kuno yang membutuhkan pengetahuan dan kehati-hatian. Kearifan nenek moyang yang terlupakan selama beratus-ratus tahun. Sebelum adanya apotek dan obat-obatan modern, nenek moyang kita di seluruh penjuru Nusantara bergantung sepenuhnya pada alam untuk menjaga kesehatan. Mereka adalah para pengamat yang ulung. Melalui proses uji coba, trial and error, yang diwariskan dari generasi ke generasi, mereka berhasil memetakan apotek hidup di sekitar mereka. Mereka tahu daun mana yang bisa meredakan demam, akar mana yang bisa melancarkan buang air kecil, dan bunga apa yang bisa menyembuhkan luka. Ilmu ini, yang kita kenal sebagai etnobotani atau jamu, adalah sebuah warisan budaya yang tak ternilai harganya. Sayangnya di era modern ini, banyak dari pengetahuan tersebut yang mulai terlupakan, terkikis oleh kepraktisan obat-obatan kimia. Video ini adalah sebuah ajakan untuk kita menengok kembali ke belakang, menghargai kembali kearifan tersebut, dan melihat lingkungan sekitar kita dengan kacamata yang baru. Peringatan keras sebelum Anda memulai, namun saya harus memberikan peringatan yang sangat tegas di awal. Antusiasme untuk kembali ke alam harus diimbangi dengan kewaspadaan tingkat tinggi. Ada 3 aturan emas yang tidak boleh Anda langgar. Aturan Durbin 1, identifikasi yang benar adalah harga mati. Alam ini penuh dengan tanaman yang mirip tapi tak sama. Ada tanaman yang berkhasiat, namun ada juga kembarannya yang justru beracun. Kesalahan dalam mengidentifikasi tanaman bisa berakibat fatal. Oleh karena itu, jangan pernah mengonsumsi tanaman apapun yang Anda tidak yakin 100% mengenai identitasnya. Jika Anda ragu, lebih baik tinggalkan. Pelajari bentuk daunnya, bunganya, batangnya dengan saksama. Bandingkan dengan gambar-gambar dari sumber terpercaya. Jika perlu, tanyakan pada orang tua atau sesepuh di lingkungan Anda yang mungkin masih memiliki pengetahuan ini. Aturan Merman 2, alami. Tidak secara otomatis berarti aman. Banyak orang berpikir bahwa segala sesuatu yang berasal dari alam itu pasti aman dan tidak memiliki efek samping. Ini adalah kesalahpahaman yang berbahaya. Tanaman obat bekerja karena mereka mengandung senyawa-senyawa kimia aktif. Sama seperti obat-obatan modern. Mengonsumsinya dalam dosis yang berlebihan bisa meracuni tubuh atau membebani kerja hati dan ginjal. Aturan praktisnya adalah, selalu mulailah dengan dosis yang sangat kecil untuk melihat bagaimana reaksi tubuh Anda. Aturan Dribble 3, konsultasikan dengan ahlinya. Informasi dalam video ini bersifat edukasi umum. Jika Anda memiliki kondisi medis tertentu, seperti penyakit ginjal, hati atau jantung, sedang hamil atau menyusui, atau sedang rutin mengonsumsi obat-obatan dari dokter, wajib hukumnya untuk berkonsultasi terlebih dahulu dengan dokter atau herbalis terpercaya sebelum mencoba ramuan herbal apapun. Interaksi antara herbal dan obat kimia bisa saja terjadi dan berakibat serius. Dengan memegang teguh ketiga aturan ini, kita siap untuk memulai petualangan kita dengan aman.
Setelah mendengar peringatan ini, apakah Anda menjadi lebih sadar akan pentingnya kehati-hatian dalam menggunakan herbal? Tulis "saya paham" di kolom komentar jika Anda setuju dengan 3 aturan emas ini. Slide 2, harta karun Derm 1. Number 3. Pembersih asam urat dan pelindung ginjal sekarang. Mari kita mulai perburuan kita. Kita akan awali dengan 3 tanaman liar yang memiliki khasiat luar biasa untuk membersihkan bagian dalam tubuh kita, terutama darah dan saluran kemih. Sirih Cina atau suruhan Peperomia pellucida. Tanaman ini adalah juara pertama dalam daftar kita karena ia tumbuh di mana-mana, di celah-celah tembok yang lembab, di bawah pot bunga di pekarangan rumah. Seringkali kita cabut dan buang begitu saja. Ciri-cirinya sangat khas. Batangnya berair dan bening. Daunnya berbentuk hati, tipis dan berkilauan jika tertimpa cahaya. Apa kata nenek moyang? Secara tradisional, tanaman ini digunakan sebagai lalapan atau direbus untuk mengobati sakit kepala, nyeri sendi, dan terutama untuk menurunkan asam urat. Apa kata sains modern? Kekagetan para ilmuwan terjadi saat mereka meneliti tanaman ini. Ternyata ekstrak daun sirih Cina terbukti secara ilmiah memiliki kemampuan untuk menghambat kerja enzim santin oksidase hingga lebih dari 50%. Enzim inilah yang bertanggung jawab untuk memproduksi asam urat di dalam tubuh. Dengan kata lain, tanaman liar yang kita injak-injak ini memiliki mekanisme kerja yang mirip dengan obat asam urat modern seperti allopurinol. Ia juga memiliki sifat antiinflamasi dan analgesik, pereda nyeri, yang menjelaskan mengapa ia efektif untuk nyeri sendi. Bagaimana cara mengolahnya? Cara termudah dan teraman adalah dengan menjadikannya lalapan. Ambil segenggam daun dan batang segarnya, cuci bersih-bersih lalu makan mentah bersama nasi. Atau Anda bisa merebus segenggam tanaman ini dengan 2 gelas air, hingga tersisa 1 gelas, lalu minum airnya selagi hangat. Kedua, meniran Phyllanthus niruri. Harta karun kedua ini juga sering dianggap sebagai rumput pengganggu. Bentuknya seperti pohon asam kecil tumbuh rendah, dengan daun-daun kecil majemuk yang di bagian bawahnya terdapat butiran-butiran hijau kecil, bunga buahnya. Meniran adalah salah satu herbal paling berharga dalam sistem pengobatan Ayurveda di India, dan juga jamu di Indonesia. Apa kata nenek moyang? Meniran dikenal sebagai ramuan untuk meningkatkan daya tahan tubuh, membuat tidak gampang sakit, mengobati penyakit kuning, dan yang paling terkenal sebagai pemecah batu ginjal. Apa kata sains modern? Meniran adalah seorang imunomodulator yang kuat, artinya ia dapat menyeimbangkan dan memperkuat respons sistem kekebalan tubuh. Inilah mengapa ia efektif untuk mencegah flu dan infeksi. Untuk ginjal, penelitian menunjukkan bahwa ekstrak meniran dapat membantu mencegah pembentukan kristal kalsium oksalat, batu ginjal, dan membantu merelaksasi saluran kemih, sehingga batu yang sudah terbentuk jika ukurannya kecil menjadi lebih mudah untuk keluar. Ia juga memiliki sifat diuretik yang membantu membilas ginjal. Bagaimana cara mengolahnya? Ambil sekitar 15-20 gram tanaman meniran segar, seluruh bagian akar, batang, daun, cuci bersih. Rebus dengan 3 gelas air hingga tersisa 1 gelas. Saring dan minum airnya sekali sehari. Peringatan khusus. Karena efeknya pada sistem imun, penderita penyakit autoimun sebaiknya berkonsultasi dengan dokter. Ibu hamil juga tidak dianjurkan mengonsumsinya. 3. Alang-alang atau ilalang, Imperata cylindrica. Siapa yang tidak kenal alang-alang? Rumput tinggi dengan bunga putih seperti kapas ini dianggap sebagai hama nomor 1 oleh para petani. Tapi tahukah Anda di bawah tanah yang ia jajah, tersimpan emas putih yang sangat berkhasiat? Bagian yang digunakan sebagai obat adalah akarnya, rimpang, yang berwarna putih dan terasa manis. Apa kata nenek moyang? Air rebusan akar alang-alang adalah obat tradisional andalan untuk mengatasi panas dalam, mimisan, dan yang terpenting, untuk melancarkan buang air kecil dan mengobati infeksi saluran kemih. ISK. Apa kata sains modern? Akar alang-alang kaya akan mineral seperti kalium dan senyawa-senyawa yang memiliki efek diuretik sangat kuat.
Ia bekerja seperti infus alami yang membuat produksi urin meningkat drastis. Proses pembilasan masif ini sangat efektif untuk membersihkan bakteri dari saluran kemih pada kasus ISK. Sifat diuretiknya juga membantu menurunkan tekanan darah dengan cara membuang kelebihan garam dan cairan dari tubuh. Bagaimana cara mengolahnya? Ambil segenggam akar alang-alang. Cuci bersih-bersih dari sisa tanah. Geprek sedikit, lalu rebus dengan 3-4 gelas air hingga mendidih dan airnya sedikit menyusut. Minum air rebusannya yang sudah dingin sepanjang hari sebagai pengganti sebagian air putih. Rasanya manis dan menyegarkan. Dari ketiga tanaman pertama ini, adakah yang tumbuh liar di sekitar rumah Anda? Tulis di kolom komentar tanaman mana yang Anda temukan. Slide 3. Harta karun, nomor 4. Nomor 7. Pereda radang, batuk, dan luka sekarang. Kita lanjutkan perburuan kita ke 4 tanaman liar berikutnya. Kelompok ini memiliki spesialisasi dalam mengatasi peradangan, masalah pernapasan, dan penyembuhan luka. 4. Sambiloto, Andrographis paniculata. Jika ada raja dari semua tanaman pahit, maka Sambiloto adalah juaranya. Tanaman ini sering tumbuh liar di kebun atau tanah kosong. Ciri-cirinya adalah batangnya yang berbentuk segi 4, dan rasanya yang luar biasa pahit. Nenek moyang kita selalu berkata, semakin pahit rasanya, semakin hebat khasiatnya. Dan ini sangat berlaku untuk Sambiloto. Apa kata nenek moyang? Sambiloto adalah antibiotik alami. Obat andalan untuk menurunkan demam, mengobati flu, sakit tenggorokan, dan juga digunakan oleh penderita diabetes untuk menurunkan gula darah. Kepahitan Sambiloto berasal dari senyawa aktif utamanya, yaitu andrographolide. Senyawa ini telah diteliti secara ekstensif dan terbukti memiliki sifat antivirus, antibakteri, antiinflamasi, dan imunostimulan, pembangkit sistem imun, yang sangat kuat. Ia bekerja dengan cara membangunkan sel-sel imun kita agar lebih agresif dalam melawan patogen. Untuk diabetes, ia juga terbukti membantu meningkatkan sensitivitas insulin. Bagaimana cara mengolahnya? Ambil sekitar 7-9 lembar daun Sambiloto kering atau segar. Seduh dengan segelas air panas, biarkan beberapa menit lalu minum airnya. Bersiaplah untuk rasa pahit yang luar biasa. Karena efeknya yang kuat, tidak dianjurkan untuk dikonsumsi terus-menerus dalam jangka panjang. Gunakan saat gejala flu atau radang mulai terasa. Peringatan khusus. Ibu hamil dilarang keras mengonsumsinya. Anting-anting Acalypha indica. Tanaman ini juga sangat umum dijumpai di pinggir jalan atau di antara semak-semak. Ciri khasnya yang paling mudah dikenali adalah bunganya yang menjuntai ke bawah, berbentuk seperti ekor kucing atau anting-anting. Apa kata nenek moyang? Tumbuhan ini secara tradisional digunakan untuk mengobati masalah kulit seperti gatal-gatal, eksim, dan luka. Air rebusannya juga diminum untuk mengatasi disentri dan masalah pencernaan. Apa kata sains modern? Ekstrak daun anting-anting terbukti memiliki aktivitas antibakteri dan anti jamur yang kuat, yang menjelaskan mengapa ia efektif untuk masalah kulit. Senyawa-senyawa di dalamnya juga memiliki sifat antiinflamasi yang baik. Bagaimana cara mengolahnya? Untuk penggunaan luar, tumbuk beberapa lembar daun segarnya hingga halus, lalu balurkan pada area kulit yang bermasalah. Untuk penggunaan dalam, rebus segenggam tanaman kering dengan 2-3 gelas air hingga tersisa 1 gelas, lalu minum. Trees. Patikan kebo, Euphorbia hirta. Tanaman merayap ini sering tumbuh di antara paving block atau di lapangan berumput. Daunnya kecil dan seringkali memiliki bercak kemerahan di tengahnya. Patikan kebo adalah salah satu herbal yang paling dicari saat musim demam berdarah tiba. Apa kata nenek moyang? Air rebusan patikan kebo adalah ramuan tradisional yang sangat dipercaya untuk membantu menaikkan trombosit pada penderita demam berdarah dengue, DBD. Selain itu, ia juga digunakan untuk meredakan asma dan bronkitis. Apa kata sains modern? Beberapa penelitian memang menunjukkan bahwa ekstrak patikan kebo dapat membantu meningkatkan jumlah trombosit dan menghambat replikasi virus dengue.
Sifat antiinflamasi dan bronkodilator, melebarkan saluran napas, dari tanaman ini juga menjelaskan penggunaannya untuk mengatasi asma. Bagaimana cara mengolahnya? Rebus segenggam tanaman patikan kebo segar, seluruh bagiannya, dengan 2 gelas air hingga tersisa 1 gelas. Minum airnya 2 kali sehari. Peringatan khusus. Getah dari tanaman ini bisa menyebabkan iritasi pada sebagian orang. Selalu cuci bersih tangan Anda setelah memegangnya. 7. Daun sendok atau ki urat, Plantago major. Tanaman ini adalah pemandangan yang sangat umum di halaman berumput dan pinggir jalan. Daunnya berbentuk oval lebar dengan urat-urat daun yang terlihat sangat jelas dan sejajar, mirip bentuk sendok. Apa kata nenek moyang? Sesuai namanya di beberapa daerah Eropa, Woundwort, daun ini adalah obat P3K alami. Jika terluka, orang dulu akan mengunyah daunnya sebentar lalu menempelkannya pada luka untuk menghentikan pendarahan dan mencegah infeksi. Air rebusannya diminum untuk mengobati batuk dan ISK. Apa kata sains modern? Daun sendok kaya akan senyawa aukubin yang bersifat antibakteri dan alantoin yang merangsang pertumbuhan sel baru, menjelaskan kemampuannya menyembuhkan luka. Sifatnya yang mucilaginous atau berlendir saat direbus membantu melapisi dan menenangkan tenggorokan yang meradang saat batuk. Sifat diuretik ringannya juga baik untuk saluran kemih. Bagaimana cara mengolahnya? Untuk luka, gunakan daun segar yang bersih. Untuk batuk atau ISK, rebus segenggam daunnya dan minum airnya. Luar biasa bukan? Apakah Anda pernah menggunakan salah satu dari 4 tanaman ini sebagai obat? Bagikan pengalaman Anda di kolom komentar. Harta karun dirgain tegredate. Nutrisi otak anti kanker. And superfood terlupakan di bagian terakhir perburuan kita. Kita akan menemukan 3 tanaman liar yang manfaatnya sungguh mengejutkan. Mulai dari nutrisi untuk otak hingga superfood yang sering kita buang. Bandelaten. Pegagan atau antanan Centella asiatica. Pegagan adalah tanaman merayap dengan daun berbentuk seperti ginjal atau kipas kecil. Ia sering tumbuh subur di area yang sedikit lembab seperti pematang sawah atau halaman rumah. Meskipun liar, kini pegagan juga sudah banyak dibudidayakan karena khasiatnya yang luar biasa. Apa kata nenek moyang? Pegagan dikenal sebagai makanan otak. Orang tua dulu sering menyuruh anak-anaknya makan lalapan pegagan agar pinter. Ia juga digunakan untuk mempercepat penyembuhan luka dan melancarkan peredaran darah. Apa kata sains modern? Pegagan adalah herbal yang sangat terbukti secara klinis. Ia mengandung senyawa triterpenoid saponins yang dapat meningkatkan fungsi kognitif, memori, dan kejernihan mental. Ia bekerja dengan cara melindungi sel-sel otak dari kerusakan dan meningkatkan komunikasi antar sel saraf. Selain itu, ia juga terbukti dapat merangsang produksi kolagen, yang sangat penting untuk penyembuhan luka dan menjaga elastisitas kulit. Efeknya dalam melancarkan sirkulasi darah juga membuatnya baik untuk mengatasi varises. Bagaimana cara mengolahnya? Cara termudah adalah dengan menjadikannya lalapan segar. Cukup ambil 5-7 lembar daunnya setiap hari. Bisa juga dibuat jus atau direbus sebagai teh herbal 9 ciplukan, Physalis angulata. Siapa yang tidak kenal ciplukan? Tanaman dengan buah unik yang terbungkus dalam kelopak seperti lampion ini. Sering kita temui di kebun atau sawah. Buahnya yang matang rasanya manis asam menyegarkan. Tapi ternyata, bukan hanya buahnya. Seluruh bagian tanaman ini adalah apotek. Apa kata nenek moyang? Akar, batang, daun, dan buah ciplukan digunakan untuk mengobati berbagai penyakit. Mulai dari diabetes, hipertensi, bronkitis, hingga bisul. Apa kata sains modern? Ciplukan adalah gudang senyawa bioaktif. Penelitian modern sedang gencar meneliti potensinya sebagai anti kanker. Senyawa visalin dan withanolides di dalamnya menunjukkan kemampuan untuk menghambat pertumbuhan berbagai jenis sel kanker. Selain itu, ia juga memiliki sifat antiinflamasi, diuretik, dan penurun gula darah yang kuat. Bagaimana cara mengolahnya? Untuk penggunaan umum, rebus seluruh bagian tanaman yang sudah dikeringkan, sekitar 10-15 gram, dengan 3 gelas air hingga tersisa 1 gelas, lalu minum. Buahnya bisa dimakan langsung. 10. Krokot, Portulaca oleracea.
Tanaman terakhir ini adalah yang paling sering kita anggap sebagai gulma, paling menyebalkan di taman atau pot bunga. Ia adalah tanaman merayap dengan batang kemerahan dan daun kecil tebal yang berair. Kita sering mencabutnya dan membuangnya tanpa tahu bahwa kita baru saja membuang sebuah superfood. Apa kata nenek moyang? Di banyak budaya, krokot justru dimasak sebagai sayuran tumis atau dimakan mentah sebagai salad. Ia dikenal sebagai tanaman yang mendinginkan dan baik untuk pencernaan. Apa kata sains modern? Disinilah letak kekagetan terbesarnya. Krokot adalah salah satu sumber nabati terkaya akan asam lemak omega-3, ALA, di planet ini. Bahkan lebih tinggi dari beberapa jenis ikan. Omega-3 sangat penting untuk kesehatan otak, jantung, dan bersifat anti-inflamasi. Selain itu, krokot juga syarat dengan vitamin E, vitamin C, beta-karoten, dan antioksidan super bernama glutathione. Ia juga merupakan sumber mineral kalsium dan magnesium yang baik. Singkatnya, gulma yang kita buang ini ternyata lebih bergizi daripada bayam atau selada yang kita beli di supermarket. Bagaimana cara mengolahnya? Pilihlah krokot yang tumbuh di tempat bersih, bukan di pinggir jalan raya yang penuh polusi. Cuci bersih, lalu Anda bisa menumisnya dengan bawang putih seperti menumis kangkung, atau mencampurkan daun segarnya ke dalam salad. Dari 10 tanaman yang telah kita bahas, mana yang informasinya paling mengejutkan bagi Anda? Dan tanaman mana yang ternyata tumbuh liar di sekitar rumah Anda tanpa Anda sadari? Tulis di kolom komentar. Buka mata Anda, apotek ada di sekitar kita, sahabat sehat sekalian. Kita telah menyelesaikan perjalanan kita berburu 10 harta karun tersembunyi dari alam liar di sekitar kita. Dari sirih Cina penurun asam urat, meniran pelindung ginjal, sambiloto si raja pahit penangkal flu, pegagan sang makanan otak, hingga krokot, si gulma yang ternyata adalah superfood. Semoga, setelah menonton video ini, cara kita memandang rumput liar atau gulma akan berubah selamanya. Semoga kita bisa melihat mereka dengan kacamata baru yang penuh penghargaan dan rasa ingin tahu. Pesan terakhir dari saya adalah sebuah ajakan untuk kembali terhubung dengan alam dan kearifan lokal. Alam telah menyediakan begitu banyak solusi untuk kesehatan kita, seringkali di tempat-tempat yang tidak kita duga. Namun seperti yang telah saya tekankan di awal, hubungan ini harus didasari oleh pengetahuan, kehati-hatian, dan rasa hormat. Saya ulangi sekali lagi peringatan terpentingnya. Jangan pernah mengonsumsi tanaman liar apapun jika Anda tidak 100% yakin akan identitasnya. Alami tidak selalu berarti aman dalam dosis berlebihan, dan jika Anda memiliki kondisi medis, selalu konsultasikan dengan dokter Anda sebelum mencoba pengobatan herbal apapun. Jika video ini memberikan Anda wawasan baru, berikan dukungan Anda dengan menekan